oleme siin Cradle Mountainsis matkamas ja jõudsime siis siia järve äärde Karinlab ujuma. Väga ilus järv ja koht muidu. Üli ilus. Siuke väike liivarand siin isegi. Muus pisike. Karin ja sealt puu peal. Mõnus. Kivine vä? Nagu aru saada. Ja seal taga on üks siis mägi. Kas Mount Bluff või Mount Puff. Mingi selline oli. Väga mõnus matkapäev on olnud. Oleme juba hommikus saadik matkanud. Praegu on peale lõuna. Ma ei teagi, mis kell on täpselt. Ja siis on meil umbes veel 1,5 tundi lõpuni minna. Nii.